Nearly half a century since the death of Elvis Presley, the king of rock and roll is still very much alive. Toki Toyokazu is among thousands of Elvis tribute artists around the world. The 57-year-old from Japan was first introduced to the hip-swinging rock and roll artist over 35 years ago. タワーレコードに一緒に行ったんですけど、その時にちょうどエルビス56という、ビデオテープ、当時ビデオが発売になりました。それがタワーレコード内でそのヘビーローテーションですごく流れてったんですね。初めてその時にエルビスを見たんですけど、そこで歌っている「ベイビー・レッツ・プレイハウス」っていうエルビスの歌にキュンニー好きになっちゃいまして。Since then, Toyokazu has dedicated his life to touring the world impersonating his idol. But it hasn't been an easy journey. やっぱりそのエルビスと一緒なんですけど、常に肥満との戦いですね。はい。小さい頃から健康有料児だったんで、食べるとすぐ太っちゃうんで、なのでこれをこのエルビスのベスト体重までいかにこうウェイトダウンできるかです。すごい大変。Being Asian obviously has presented a challenge to looking like Elvis. これ私の顔も純粋な日本人なので彫りが全然深くないので、どうしてもそのエルビス・プレスリーの顔に似させるには目と眉毛を近づけなければならなかったんですね。でそれをだんだんやっていくうちに自分の眉毛がなくなってしまいました。From hair and makeup to costume and jewelry choices, preparing for a performance can take hours. Like for this show at the 2024 Parks Elvis Festival. It's over! Finish. He's a regular at the annual event held in this Australian town some 357 kilometers west of Sydney. 私がコンペティションに参加した時にすごくこうなんていうんですか歓迎してくれて、ましてその自分たちのエルビス・プレスリーの自分たちのイベントの代表として私を選んでくれました。それがすごく感激してですね、そこから私のそのエルビス・プレスリーの、トリビュートアーティストとしての、世界チャレンジが始まったわけなんですよ。The Parks Elvis Festival, which is in its 31st year, attracts more than 25,000 attendees every year. Festival goers eagerly welcomed back their favorite Elvis on stage. He's got such a wonderful sense of humour, and he's just such a friendly fellow. And even though he can't speak much English, he certainly communicates very well. While Elvis never sang a note in Australia, that hasn't stopped fans from gathering for the annual celebration. In Sydney, Elvis impersonators swaggered through its central station before boarding a special train headed toward Parks. Just the whole thing. Once you get on the Elvis Express, the fun just starts, and it's really good. When you get to Parks, the whole town is just out there to meet you. Makes me cry. It does. The 2024 Parks Elvis Festival ran from January 10th to the 14th.